Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r Oedfa. Diolch i chi am ymuno ni eto heddi. Ac i chi yn ymuno ni ar achlysur arbennig iawn yn hanes Eglwys y Priordy Caerfyrddin. Heddi i ni'n dathlu canrif a hanner sefydlu'r achos yn y lle hwn. Darllediad i'r Oedfa hon, yr Oedfa Ddathlu y gynhaliwyd ymlith yr aelodau yng Nghapel y Priordy y bore yma. Mae'r cyfyngiadau presennol yn ein hatal ni rhag cynnal dathliad mwy cyhoeddus ar hyn o bryd gwyth ar modd, ond ni'n mawr obeithio y bydd modd cynnal dathliad arall nes mlaen yn y flwyddyn, pryd y cawn ni gyfle i wachodd cyn aelodau a chyfeillion yr eglwys ynghyd. Felly, diolch i chi gyd am ymuno ni wrth i ni ddymuno penblwydd hapus i'r Priordy. A diolch am ganrif a hanner o dystiolaeth i'r arglwydd Iesu Grist yn yr rhan hon o'r dref. Croeso cynnes iawn. Dyma chydig o adnodau o lyfr y Salmau, gan ddechrau gyda geiriau o'r ganfed Salm. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch i enw, oherwydd da yw'r arglwydd, yma i gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb o genhedlaeth i genhedlaeth. Ac adnodau allan o Salm 122. Yr oeddwn yn llawen pan ddewedasant wrthyt, gadewch i ni fynd i dir arglwydd. Y mae'n traed bellach yn sefyll o fewn dy byrth o Jerusalem. A geiriau o'r Testament Newydd. O Efengyl Mathew, Iesu'n galw'r pysgotwyr. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu ddau frawd, Simon a elwyd Pedr, ac Andreas ei frawd, yn bwrw rhwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. A dywedodd wrthynt, dewch ar fy ôl i, ac fe chnaf yn bysgotwyr dynion. Gadawsant i'r rhwydau ar unwaith a'i ganlinef. Ac wedi iddo fynd ymlaen oddi yno, gwelodd ddau frawd arall,
Iago, fab Sebedeus, ac Ioan ei frawd, yn y cwch gyda Sebedeus i tad, yn cyweirio i rhwydau. Galwodd hwythau, ac ar unwaith, gan adael y cwch a'i tad, canlinasant ef. Taw yn 1876, yr adeiladwyd y capel presennol, sef 145 o flynyddoedd yn ôl. Dathlu canrif a hanner ers cychwyn yr achos yma ar y tir yr ydym yn gwneud heddi. Cystled yw'r capel hwn, nid dathlu'r adeilad a wnawn heddi, ond cofio a diolch am weledigaeth sylfaenwyr yr achos, ac hefyd diolch am bawb sydd wedi bod yma, ym mhob cenhedlaeth yn cadw fflam ffydd ynghlyn. Dathlu cyfraniad pobl a wnawn ni heddi, a phobl yw'r eglwys. Pobl sydd wedi I fyddhau I alwad Duw yn Iesu Grist. Dewch ar fy ôl I, meddai Iesu i'w ddisgyblion rhywdro. Pobl sydd, ar hyd y cenedlaethau, wedi ymateb i'r alwad honno yw'r eglwys. Pobl ddew. Mae'n siŵr gen I bod enwau gwahanol yn dod I feddwl pob yr un ohonom wrth I ni ddwyn I gof yr atgofion sydd gennym am y blynyddoedd yr ydym wedi treulio yn y Priordy. Gweinidogion a swyddogion, athrawon ysgosil, ffrindiau oes, antis ac wncwls nad oeddent yn perthyn I ni drwywaid, ond ei bod yn antis ac yn wncwls I holl blant yr eglwys. Bod yng nghwmni'r bobl hyn, ac o dan ei dylanwad sydd wedi mowldio yn dawel fach, ein cymeriadau a'n personoliaethau ni. Mae'r cwmni rydym yn ei gadw wrth I ni dyfu fyny yn bwysig. A lle gwell na chael cwmni da a dylanwadau da nac yma, ymhlith pobl yr eglwys hon, ym mhob cenhedlaeth.
bobl wedi bod yn addoli ar y darn tir hwn yn enw Eglwys y Priordy ers canrif a hanner. Ac mae yna lyfryn bach arbennig iawn sydd yn adrodd ar hanes. Wy'n mynd i chwilio am y llyfryn hwnnw nawr. A dyma fe, wi wedi dod o hyd iddo fe. Llyfryn bach o'r enw Hanes Eglwys Annibynnol y Priordy Caerfyrddin gan y parchedig E. Ceri Evans, MA. Pris, swllt. Beth yw swllt, tybed? Nawr te, beth sydd gan y llyfryn bach mae i ddweud wrthon ni? Sefydlwyd yr eglwys hon yn ffurfiol, fel hyn fydd ei chorffori. Mai y seithfed 1871. Ond roedd yna ddechreuadau bychain yn arwain i fyny at hynny. Yn gynnar yn y ganrif ddiwetha, sef 2 ganrif yn ôl, cynhaliwyd ysgol Sul mewn ysgoldy bychan yn y Tynardy. Ond dirywiodd cyflwr yr adeilad hwnnw, ac bod David Thomas wedi addo i atgyweirio, ond anffodus bu farw. Bod yr adeilad mewn adfeilion, fe lwyddodd i barhau i gynnal yr ysgol Sul, oherwydd rhoddodd Daniel Jones y ffactri rhan o'i dŷ iddi ar ochr arall i'r ffordd. Gwelodd y parchedig Cadfan Jones, gweinidog Ebenezer Abergwili, bod angen lle mwy cyfleus. Felly, fe brynodd darn o dir a chodi ysgoldy ar y tir. Ac wedi ymgynghori ac eglwys Abergwili, penderfynwyd ffurfio eglwys yn y fan hon, yn y shed yma yn heol y Prior. Ymelododd 40 o bobl ar eglwys newydd, aeth y nifer lan i 100 mewn 2 flynedd. Roedd Cadfan Jones, sef gweinidog cynta'r eglwys hon, yn dipyn o foi. Ath ei ati brynu'r tir a chodi'r shed a chodi arian i godi'r capel hwn 5 mlynedd yn ddiweddarach yn y flwyddyn 1876. A chi'n gwybod beth? Fe dynodd e forgais mas yn enw'r diaconied i godi'r capel. Wel, am syniad ardderchog. Roedd yr aelodaeth wedi tyfu i 250 erbyn hyn. Doedd neb cweit yn siŵr pa enw i roi ar y capel newydd. Beth am enw beiblaidd? Neu beth am enw lleol? Roedd y dewis terfynol yn sicr wedi plesio. Capel y Priordy, gan fod y capel newydd dafliad carreg o safle'r hen Priordy a sefydlwyd gan y Normanied. 10 mlynedd yn ddiweddarach, cynhaliwyd oedfeion i ddathlu 10 mlynedd yr adeilad. Ac fe bregethwyd yn y cyrdde hynny gan 2 frawd, y parchedig Osian a'r parchedig Einon Davies. Roedd cymaint o bobl wedi dod yma i'r oedfeion fel bod overflow yn y festri. Dyma adroddiad y parchedig Osian Davies o'r digwyddiad hwnnw. Roedd fy mrawd a minnau yn cyd bregethu yn y Priordy. Roedd cymaint o dorf yno, fel bu'r rhaid i fi arwain oedfa yn y capel, tra bod fy mrawd yn arwain oedfa yn y festri ar yr un pryd. Aeth popeth yn ddigon hwylus, ond bu'r rhaid gwneud yn siŵr bod y naill gynulleidfa a'r llall yn canu ar yr un pryd. Quote, as to avoid a collision, and so some of us sang to the Lord from below, and some of us sang to the Lord from above. Bu farw'r parchedig Cadfan Jones yn 1899 a'i gladdu y mynwent Ebenezer Abergwili. Ond fe gofiwn amdano heddi am ei ddycnwch i fenter a'i weledigaeth yn sefydlu'r eglwys hon yma yn y Priordy. Olynwyd y parchedig Cadfan Jones gan yr enwog parchedig E. Ceri Evans. Roedd hwn yn ŵr clefer iawn, yn ysgolhaig, yn athronydd a'i gyfrol,
fy mher yr undod ysbrydol yn tystio i ddylanwad diwygiad 1914. Yn ogystal â gwres yn y pwlpit trwy brygethu nerthol, yn ystod cyfnod gweinidogaeth a parchedig i Ceri Evans, fe rhoddwyd gwres yn y capel hefyd yn y flwyddyn 1923. A gosod organ yn y capel yn y flwyddyn 1934. Ar ôl ymadawiad y parchedig Ceri Evans, y gweinidog nesaf i ddod yma oedd y parchedig W.B. Griffiths. Fuodd yn weinidog yma yn y Priordy yn ystod blynyddoedd anodd iawn, blynyddoedd y rhyfel, ieuenctid wedi gwasgaru, pryder ar amryw o'i lwydydd, a chyment o ieuenctid wedi galw i faes y gad. Ac ar ben hyn, fe gymrwyd y festri drosto gan y fyddin. Ond tystiolaeth W.B. Griffiths yw na rhwystrwyd gwaith yr efengil o gwbl. Dathlwyd 3/4 canrif ar achos yn ystod i weinidogaeth ef, cofiwch, sef hanner y blynyddoedd rydyn ni yn ei dathlu heddi. Yn ystod cyfnod i weinidogaeth hefyd, fe ddechreuwyd ar yr arfer o osod blodau ar y bwrdd cymyn bob dydd Sul. Ar ôl blynyddoedd dilyw y blackout, mi roedd hi'n hyfryd gweld tlysni byd natur yn dod â lliw i'r capel. Ac i chi sydd wedi darllen papur Priordy ym mis hwn, fe welwch chi bod gan ferch W.B. Griffiths erthygl hyfryd yn rhannu atgofion â ni, a diolch am y cyfraniad arbennig hwnnw i'r papur. Wrth i W.B. Griffiths ymadael am gapel Sion Baker Street Aberystwyth yn 1951, yr un flwyddyn daeth y parchedig Cyril Williams yma yn weinidog. Cyril Williams oedd yr un a drefnodd o bod y plant yr eglwys yn cael cyfle i gymryd rhan yn y gwasanaethau, a dechreuwyd y cwrdd plant boreol unwaith y mis. Mwyn cydnabod presenoldeb y plant, fe ddechreuodd osod enwau'r plant bach yn yr adroddiad blynyddol o dan enwau'r rieni, arfer sydd wedi parhau hyd heddi. Nawr, dyma flynyddoedd llewyrchus Cymdeithas y Chwiorydd a'r Cymdeithas Ieuenctid hefyd. Ac mae Mrs Irene Williams, gwraig y parchedig Cyril Williams, ymlith aelodau hynna'r eglwys hon heddi, ond yn ifanc iawn o ran meddwl ac ysbryd, credwch fi. Darllenwch i herthygl hynod ddiddorol yn y rhifin cyfredol o bapur Priordy, lle mae'n rhannu i hatgofion. Ar ôl i Cyril Williams ymadael ar Priordy am goleg i Brifysgol Caerdydd, gesiwch chi fyth beth ddigwyddodd? Daeth W.B. Griffiths nôl i'r Priordy yn weinidog am yr eildro. Mae hynny'n dweud llawer am yr eglwys hon yn diw hi. Ymdaflodd i'r weinidogaeth unwaith yn rhagor a sefydlu'r gymdeithas ddiwylliadol. Ond daeth yr alwad i'r coleg coffa yn Abertawe i ddarlithio. Pwy ddaeth ar ei ôl felly? Wel, y parchedig T. James Jones. Jim Parknest. Ar hwn aeth ati i arbrofi drwy roi cyfle i gitar a chan, grŵp a phennill yn y cyfarfodydd heb sôn am y dramau. Ond does dim dwt bod yr arbrofi hyn wedi dwy'n ffrwyth, gan fod nifer o aelodau'r eglwys heddi a fi'n ei ieuenctid yng nghyfnod Jim wedi parhau fod yn weithgar a ffyddlon yn y Priordy. Roedd yr ysgol sydd yn lliwyrchus yn y cyfnod hwn, ac roedd mwy o aelodau ar lyfrau'r eglwys yn ystod cyfnod Jim nac eriod o'r blaen. Gweinidog a diddordebau tra wahanol oedd y parchedig Alun Page a ddaeth yn olynydd i Jim Parknest. Ysgolhaig a diwynydd oedd Alun Page, oedd ganddo golofn fywiog am flynyddoedd yn y faner, a bu'n golofnydd hefyd yn y tist. Ef oedd llywydd undeb yr annibynwyr yn 1978-79, traddododd i enerchiad o gader yr undeb yn Llandysir ar y testun yr oes olau hon. A bu cryn ddadle am rai pethau a ddywedodd hefyd, gobeithio yn wir na fydd hynny'n wir am enerchiad y llywydd yn yr undeb eleni. Yn ystod cyfnod y parchedig Alun Page y dechreuwyd y berthynas rhwng y Priordy, Cana a Bancyfelin. Perthynas ar ffurfiolwyd yn y flwyddyn 1992 gyda dyfodiad y parchedig W.G. Edwards i Gaerfyrddin.
Daeth WJ yn weinidog ar y Priordy, Cana a Bancyfelin. Roedd enw'r o ddiddordebau eang iawn ac yn un oedd yn ymddiddori mewn achau teuluol, hanes a llenyddiaeth. Fi oedd e'n fugail hynod o ofalus o'r praidd yma yn y Priordy. A phwy all anghofio'r llon bysed ohono ni aeth i'r hen gapel yn Llanuwchlyn ychydig flynyddoedd yn ôl i ddathlu hanner canrif ers i ordeinio, mi roedd hynny yn sicr yn arwydd mawr o barch iddo fe. Yn y flwyddyn 2002, cafodd y Priordy, Cana a Bancyfelin brofiad na fydde hyd yn oed y parchedu Cadfan Jones wedi breuddwydio amdano pan sefydlodd yr eglwys hon ganrif a hanner yn ôl. Daeth merch yma'n weinidog. Ac yma mai fyth ers hynny. A dyma ni chi a fi yn dathlu'r garreg filltir bwysig hon yn hanes yr eglwys hon. Mae dda gen i'n ddweud bod Eleanor Wyn Reynolds yn y broses o ddiweddaru'r gyfrol fach a sgrifennwyd yn gyntaf gan y parchedu Ceri Evans fel y bydd gyda ni gofnod llawn o'r hanes. A darllenwch rifin y mis hwn o bapur Priordy sy'n rhoi llawer mwy o hanes i chi. Mae'n wych ac ar gael ar ein gwefan ni www.priordy.org. Medde'r parchedig Jim Jones rhywdro, mae sŵn cerddediad y canrifoedd yn y gair Priordy, ac awgrym o lawer dill a llawer modd y gyflwyno a lledaenu'r Efengil. A dyna'r her i ni heddi yn dyfe, pobl y Priordy yn y flwyddyn 2021, yn blant ac yn oedolion, parhau chwilio am ffyrdd newydd o gyflwyno a lledaenu'r newydd da am Iesu Grist, tra ar yr un pryd cadw teulu'r eglwys yn y lle hwn ynghyd, achos mae'n deulu sbesial iawn ac mae'n dda cael bod yn rhan ohono. Diolch i Dduw am ei dystiolaeth yn y lle hwn am ganrif a hanner, a 5 blwydd hapus iawn i eglwys annibynnol y Priordy Caerfyrddin. Gweddïwn. Arglwydd, diolch i ti am deglwys yr y ddaear hon. Diolch yn arbennig am yr rhan fechan hon o ddegwys fyd-eang di, sy'n cwrdd o fewn i furiau capel y Priordy. Diolch hwn am ei dechreuadau, am weledigaeth a dycnwch ein cyntadau, am ei hawydd a'i mentergarwch. Ar ysfaidd ynddynt i dystio i ti yn yr ardal hon. Dathlwn dystiolaeth capel y Priordy dros y ganrif a hanner ddiwethaf. Diolch hwn am y ffyddloniad y gamodd dros drothwy'r drws, am bob gweddi a ffrymwyd, am bob emyn a ganwyd, am y gair a'r anwyd, ac am gymdeithas glost y bobl ar hyd y cenedlaethau. Diolch hwn i ti arglwydd am waith yr ysgol Sul, am y cenedlaethau o blant a ddysgwyd yn y ffydd, am ymrwymiad athrawon cydwybodol, ac am awydd rhieni i fagu plant yng nghymdeithas dy eglwys. Diolch hwn i ti arglwydd wrth ddiolch am orffennol y Priordy. Gweddïwn dros ei phresennol, wrth iddi geisio codi a darganfod y ffordd ymlaen wedi'r cyfnod clo, a gweddïwn dros ei dyfodol. Yn ein diolchgarwch, helpa ni ymwroli o'r newydd i waith dy Efengil mwyn cadw fflam ffydd ynghlyn. A sicrhau y bydd yr eglwys neu Priordy barhau i fod yn oleuni ar fryn sy'n pylydru cariad Crist i'w chymuned, yn enw Iesu Grist. Cydweddiwn weddi'r arglwydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, rydw i'n edrych ymlaen at y hanner canrif nesaf, ta beth? A fi'na hefyd, mae'n beth da i ni edrych yn ôl, ond mae angen edrych ymlaen hefyd. Falle fyddai ni yn deaconiad yma rhyw ddydd
fel mam ac fel dy dad di, Gwenan. Neu hyd yn oed yn mynedig fel Betty Wyn. Mae wedi bod yn diddorol iawn i edrych yn ôl. Rydw i wedi mwynhau clywed yr hanes, ond mae'r un mor bwysig i edrych mlaen i'r dyfodol. Mae cymaint o bethau newydd y gallu'n wneud. Rydym wedi dysgu lot o sgiliau newydd yma yn y Priordy dros y flwyddyn diwethaf. Gwasanaethau digidol, cysylltiad i'r wy yn y capel. Paid ag anghofio am Zoom. Rydym wedi bod yn zoomio i bob man. Bod pethau wedi newid yn y Priordy dros 150 o amser, mae Iesu Grist yr un peth. Mae'r Beibl yn dweud, Iesu Grist, yr un ydw, ddoe, heddiw ac am beth. Nid yw ffyddlondeb na chariad Iesu tuag atom ni yn newid o gwbl dros y canrifoedd. Yr her i ni yw cyflwyno Iesu mewn ffyrdd newydd a ffres. Ymlaen â ni at y hanner canrif nesaf. Bant ar cart! Dathlu 150 y Priordy. Pe deiai'r saint o 1871 a cherdded yn ei dŷ ar hyd y dre, a gweld yr hyn a wnaed a chaib a chyn, beth tybed a feddyliant am y lle. Does fawr o newid yn y pren na'r graen, a ffatrwm y ffenestri un o hyd. Yr un yw llwyd y llechi, llwyd pob maen, di newid ar yr olwg gynta i gyd. Ond os y doent drwy'r drws i mewn o'r dydd, fe welent fod yr achos yn parhau. Nid geiriau syber na wynebau prydd, ond clywent gan a chwerthin lleisiau iau. Fe welent gynulleidfa'n dal yn driw, ac yn lle di, gweld Iesu'n gwisgo lliw. Y cyfamod eglwysig. Yr ydym yn rhoi ein hunain i'r arglwydd, ac yn ymgyfymodi yn ei bresenoldeb ef i gyd gerdded yn ôl i air ef, fel y rhydd yr ysbryd glân unioleini. Cynorthwyed Duw ni. Amen. Diolch i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.